Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini udah bilang lu. Udah, udah kebawakan dari kemarin. Udah keberapa nih? Muka lu bingung amat. Bingung gua, aku punya burung. Terus Gua bingung baru ada sarangnya. lu dateng ke yang tepat. Lu punya sarang burung. Mau nggak? Mau lah. Ayo ikut gua. Ayo deh, yuk. Gimana adanya? Jadi seru dah. Kopi. Bawa. Oh, udah, gue yang bawa, Gimana? Di sini. Lu mau sarang burung kan? Iya. Bantu dulu gua, oke? Ayo deh, ya. Jangan dikit. Ayo, Dua, tangan begini. Dua makan. Iya. Lu mau sarang burung gimana? Pokoknya sarang burungnya yang bagus dah. Gue baik. Gue baik. Iya, iya. Kita ketemu baik. Nih, dia baik nih. Apaan? Ini, Apaan? nih, Mana? nih. Lihat salah ngambil gua. 200 perak. Iya, gue pikir apaan? Bagian bantuan buat ngopi. Iya. Gimana? Pokoknya nih. Doa baik. Pokoknya yang bagus. Sobat baik. Kopi. Kopi. Ini kopi. Kopi dulu. Di sini, gue juga mau ngopi. Doa biar dijaga. Lagi baik. Ya, bantuin doa. Udah deket baik. Baik. Mana? Oh. Apa? Sarang burung. Busra.